Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki lamkai ho itile itoukhom diu hitam ti hi ahin, eiho lamkai ho hi ivetna hile tuni chan geiya hi ama ama gamkai a hi lamkai hon ama ama thu a hi vai eihom nalai uvin, hiche jeh a hi imachal ding bang uva ichal thei pouve ti hi ahin, hijeh a chu tuni a hi Kuki lamkai ho itile itoukhom diu hitam ti a hi thudohna lenpi mipin akinei tan, hijeh a chu tuni hiche topic mangcha a hi houlimna hin nei u hitin, Kuki lamkai ho hi ivetna hile organization jat chom chom i um uvin, lamkai jat chom chom i um uvin, hiche ho se hi tua Meitei ihsan ho toukhom banga hi iti toukhom diu ham, iti lunggel i-share khom diu ham, tuni chan geiya imacha toukhomna umlouva, ahinla khat le khat ikithoto uva pan ilah u jong hichan geiya hi imacha louva hile kitoukhom henlang, thakhatna table khatna hoitah a ilunggel ho ki-share khom thei henlang, ideidan ho kisei khom henlang, ithilbol ho jouseu hi khatna kisei khom thei le iti nopma nom ding hitam ti hi gagel leu chun nanghon jong nahet them diu ahin, hijeh a chu tuni a jong hi igam dinmun hi ivetna hile na akisa in, igam dinmun hi ivetna hile hahsa akisa in, ahinla tuni chan geiya table khatna toukhom thei nailouva, hiche chan geiya isanga tamjo, eiho Kuki chate population sanga ale thum ale li langa tamjo ho jong tuni chan geiya hita hi itin jouva hile hung toukhom leu hen ichan geiya imasot diu ham ti hi ahin, tuni hiche topic mangcha a hi neokhat Manipur gamsung update ho jong hin bol u hitin, houlimna hin nei u hitin, tuni a jong chu ivetna hile Meitei ihsan pa Dekol pa hin Meitei langa lamkai jat chom chom ho hi akou khomin, tuni a jong chu thumopna nasatah anei kit e ti jong hi mu ahin, tuni a hita hi atoukhom uva, thu asei khom thei uva ahile mabana hi ichan geiya ihsan ho hin Kuki chate chunga hi pan ahin lah kit uva, engbolna jat chom chom hi ahin nei kit diu ham ti ho jong hi het thei ahipoi, hijeh a chu kanam mite ho phat hi ahung geisan kah a hi toukhom phat ahitai, lunggel share khom phat ahitai, khat le khat kitoh lou tah a, amun amun a kigalvet to a, amun amun a kidem to phat ahitapoi, mun khat a toukhom a thil toh ding them ding ho jouse hi toukhom a seikhom phat ahitai ti hi tuni a topic neocha hin sei u hitin, aban le tu le tu a Kuki Channel family hon project ineina ho hi i topic uva iga lut masang uvin neocha hin seidoh kit u hitin, gal inei ho hi tulai technology san dungjuia chu imelma ho hi hung ham hung lou ham ahilouleh kachena hi a safe ham a safe lou ham ti hi tulai technology ngena kive ahitan, masanglai banga chu imelma ikimaitopi a ikitoh khah masang sea kimu lou ho khu ahitapon, tua jong hi imelma ho hin manchah jat chom chom electronics ho mangcha a chunglanga kona ivet uva hoilai a hi pang uvam ahilouleh hoilai a iti lam lhah uvam ti ho hi ivet lhah, ivet lhih jing keu ahin, hijeh a chu eihon jong hiche tobang mangcha a hi igam i boundary ho hi hoitah a venbit ding ti tohgon hi inam sepai ho hin pan ahin lah u ahin, hijeh a chu hiche tobang neilou hi akhoh e tia muvanlai chohna dinga hi project kanei uvin, hichea hi Kuki Channel family hon jong na pan theina chan uva pan neihin lahpi uvin lang, abona vang chu gabol jou hih jongleu hen neokhat beh hiche project a hi nanghon jong pan neihin lahpi uvin tia chu request ahin bol ahin, hiche bana jong chu i defense ho hin tua jong hi mamona jat chom chom anei uvin, thoukang lou hihen, neh le chah hihen, thao hihen, ipi hijongle Amahon jong ngaichatna, Nabil lang ho jong hin Defense Committee ho hin ngaichatna ahin nei u ahin, tuchung hi kasei ma banga chu Kuki Channel hin tuchung project kineina hi project thumna ahitan, hiche project thumna a hi mun ni tah ikithopi diu ahin, hijeh a chu kanam mite ho le Kuki Channel family ho jousen ahithei ahile masanga cheng khat toh ho chun cheng ni toh taute tia pan ihin lah uva, ihin sei dungjui uva chu tuni chan geiya kamun mi tampin pan ahin la in, apan la ho jong hi ivet na ahile Kuki Channel family ho hin kisei ingai lheh uvin, masanga cheng khat hin toh un, cheng ni hin toh uvin ti banga chu masanga sanga tamtah tah hin toh uvin, nachung uvin kipah thu isei kit uvin, apehna ding hi hichea hi bank account le bank detail ho abona akikoi in, phone number chan geiya kikoi ahin, koitabang GPay bol nom ahilouva ahile PhonePe hihen, YONO hihen, UPI apps mang hon hiche phone number mangcha a hi ipeh thei u ahin, WhatsApp jong um ahin, ipeh jou teng uleh screenshot bol u hitin, hichea hi a number a hi ithot uva, ken hijat kahin thot in, kamin hiche ahin, ken hijat hi kahin thot e, hiche nam le gam ngailutna jal a hijat hi kahin thot ahi tia hi ihin sei ji diu, ihin thot ji diu ahin. Abailamna khat chu ahile koitabang hiche tobang bol thei lou imu uva ahile, a video hi khatvei post bol uvin lang, hichea barcode hi scan a jong direct a UPI apps ho a kona hitia chu peh jing thei ahi ti hi neocha iga sei be kit u ahin, tuni a hi thil hin pe ho tile hen, panpina hin pe ho neocha update ga bol leu hen, ni ni sunga chu mi 26 in pan ala ahin, tua hi ni thum ni le ni lina ahitan, ni thum le ni li sunga hin pe ho hi ga ve leu hen, tua hi 27 a pat a 57 chan gei hin pan ihin lah u ahin, hichea hi ipeh jat ho jong aumin, imin ho jong idei bang uva isei u chu hichea hi hung kitahdoh ahin, ahinla hichea 53 hi imu diu ahin, hichea hi Kuki bou kijih ahin. Hiche hi koitobang amin tahdoh nom lou i um uva ahile, screenshot hin bol ho chun nahin sei teng uleh, hitia hi Kuki bou hung kijih ding, namin ho chu hung kijaosah lou ding ahi ti jong chu ga kiseidoh nomin, hiche ni ni sunga hin pe ho lah a hi ga ve leu chun hichea 54 na hi K Tungnung and family kiti ho loi. Amaho hi ahapan momo in project 1 hihen project 2 hijongle, amaho hin 20,000 noi hi ahin peh kha lou ahin, hijeh a chu atum beh in K Tungnung le a family ho chungin avelin kipah thu isei kit uvin, tuchung project thumna a sum hin hapeh loi tile hen 5000 chunglang hin pe ho hi tua hi mi ni aumin, akhatna a hi ahile Lamneithem K Kuki kiti ahin, aban le anina a hi K Tungnung and family ti ahin, Lamneithem hin 5,000 ahin pe in, K Tungnung hin 25,000 ahin toh e ti chu amani chunga jong adehset in kipah thu seiyuvin, hiche langa hin pe ho alhompi hihen, atampi hijongle, igam inam ngailutna jal a kei in jong tuni a hi kagam kanam molso theina ding, lungtup molso theina dingin pan kala e tia, pan nahin lah jeh uvin nangho chunga jong avelin kipah thu seiyuvin, masanga kana seisa jing ma bangin, hichea hung kitahdoh ho hi Kuki chaten Zalen gam kadel lai uva pan hin la ho chu hiche ho hi ahiuve ti kihetna khat jong ahin, hijeh a chu kanam mite ho thase lou helin hichea hi pan la soh keu hitin, muntina isopiu, isanggam ho genthei tah a, amuna pan la ho, hichea hi ikithopi thei lou uva ahile, tuni a hi ipan lou ipi um am? Ahilouleh igam inam vengbit dinga ground a hoitah a pan la ho, tuni chan geiya nang le kei in amuna umlou hon ikithopi thei lou uva ahile, ipi a ipan diu ham? Hichea hi kagam kangailui, kanam kangailui tia ikam uva pengpeng jongleu hen, anatoh a ivetsah lou uva ahile chun, Hichea hi ijou isei kha diu ahi, hijeh a chu ka nam mite ho. Tuhin lha jong hung thah ding ahitan, lha hung thah ahile mi tampin lo ihin san diu ahin. Hiche bana jong chu kaseidoh nom kit khat chu ahile, koi tobang ham khat chun, hiche muvanlai chohna dinga chu ken pan hin la jing inge tia hi mimal a kipehdohna inei nom uva hijongle, hichea hi phone a ikijah to uva, injouva phone number kahin vetsah a kona chun ihin call thei u, hichea chu ikijah to uva, nanghon, nang mina, nang memorial mina, gam le nam a dinga ken hiche hi hin bolpeh inge tia hi napeh nom uva hijongle, ikijah to jing thei u ahi ti chu avelin kahin phon kit ahi. Tuhin i topic uva ana lut u hitin, COCOMI ho hin vai ahin hop teng uleh Manipur gamsunga hi thingnoi lamkai ho a kona natohna thilbol ho ahi ji tan, ihetthem diu khatna chu ahile, COCOMI ho hin gal kiboi tila kona Kuki chate hi, Kuki chate chunga gal bol ding ahitai tia phondohna hin nei masapen jong chu COCOMI ho hi ahiuvin, amaho hin ichan ham khat a pan ahin lah uva hi, ahin molso jou lou phat uva ana thip u ahin, ahinla tu chunga hi pan ahin la kit uvin rally bol ding ahi tia hi pan ahin la kit uvin, tu chunga eiho rally bol chu ana veuvin ahile, amaho jong hi athang tom lheh uvin, Manipur gamsung hi kehni kiso ding ahitai ti hi ahin tahsan phat uva chu COCOMI hin vai ahin hop kit na, hichea hi MLA ho jouse jong nabonchauva nahung jao diu ahi. Rally na a hi akoima jouse, Meitei kahi ti jouse, ijao soh kei diu ahi tia hi tepna ana nei uva. Tunia chu rally ana nei u ahin, a rally chena uva jong chu athuphon ho chu imu diu ahin, mi tampi hin tua hi Kuki chate sunga jong hi peace, peace tia jong hi thusei i um nalai uvin, chamna seinom loi jong i tam nalai uvin. Ahinla tuni rally achena uva, athusei ho, alhangsapna ho chu i vetna hile, kicheng khom thei lou ding ahi ti hi i hetchet tah diu ka tahsan in, tunia slogan achoi ho ahilouleh alhangsapna ho chu i hetsoh keu ahi in, video tampi jong aum in, ahinla video vang kahin vetsah lou ding ahi. Hichea ana lhangsap u chu ipi ham ti ahile, Manipur gamsunga Kuki chate jouse tha chimit ding ahi, achi khatcha jong hoi talou ding ahi ti chan geiya hi lhangsapna ana nei u ahin. Hiche chun peace hung um tahen lang, chenkhom ding kiti kit tahen lang hile, guhthima hi lungthima i bol diu, khatcha jong i hing hoi lou diu ahi ti hi i hetsoh kei diu ahi in. Hijeh a chu eiho Kuki chate hin tua hi kihinso hitin, nomtah a mabana jong hinkho mang u hite i ti uva ahile, separate administration tilou hi eiho dinga chamlhatna ding le leiset chunga kipah le thanom tah a i khosah theina diu, hiche separate administration tilouva hi Meitei ho toh chenkhom a hi zalenna um talou ding ahi ti hi i lungthim uva, i kikoi soh kei uva, tua hi khat le khat i kitosot uva, khat le khat i pankhom phat u ahitai ti chu tunia hi ka nam mite ho henga i hetsau hijongle, avelin i lunggel uva, i chin jing diuva kahin phong kit in, a rally chena uva hi notice i bol diu ham, i bol lou diu ham vang ka hepon, ahinla hiche lang side na hi gah ve leu chun, Meitei Pangal ho jong nasatah a pan alah u ahi in, hichea jong hi gah ve kit leu chun, Kacha Naga ho jong jao kit u ahi in, ahile hichea hi thu kitam sei hen lang le amaho jong eipao he ana um maithei ahi in, hijeh a chu i tam sei lou diu ahi. Ahinla tuni chan geiya i gamsung uva hiche tobanga min eiho against a natonga, eiho douna a hiche tobanga lhangsapna neiya rally kijotna nei ho eihon ipi bola i gamsung uva nomtah a i lhahsah jing nalai u ham, ipi bola i gamsung uva i umsah jing nalai u ham ti jong hi i het diu ahi in, aban le hiche ho a kona jong hi i kichih u, i kichih thei u angai. Lungthim neitah a vai i hom u angai. Amaho toh hin hoitah a pankhom thei ahipoi. Ahilouleh amaho hi hoitah a tahsan thei ahipoi ti hi Kuki chate ichenna jouseuva hi ihetsoh kei diu, aban le chingthei tah a hiche ho lukhuh neo kikhuh ho loi ahung teng u jongle neokhat ikichih thei diu ahi. Ajeh chu amaho jong hi iti seiu henlang keiho Muslim kahi khuti khati ti jongle ahinau chu Meitei ahin, hijeh a chu amaho a kona jong hi ikichih thei jep u angai. Igamsung uva hi CID a pang u ahin, hijeh a chu amaho jong hi ahithei le bon igamsung uva jong hi lutsah lou ding ahi, alutna hile potsah lou ding, apotna hile lutsah lou ding. Hiche khat hi iboldoh louva ahile chun imelma ho hin amaho a kona hi information ijat ham khat hi akilah jiuve ti jong hi ihet theina diuva ihin seiu ahin, tunia Meitei ehsan pa, Dekol pa, Meitei CM pan vaihopna aneina a hichea asei hi ahile, tuletua hi iti pankhoma Manipur gamsung hi akeh louna ding te, chule ama dinmun, ama dinmun ti chu a CM post hi akheh louna ding te ahi, pan ilah, neilah piuvin ti ahi. Thuseina atam nei pen chu hiche teni chu ahi ti hi ahin, tuletua hi Kacha Naga ho jong hin tribal hijongle amaho hin ipi bola Meitei ehsan ho hi akithopi jing u ham ti ahile, tuletua hi eihon tuletua igam del ho, imap u hi hoitah a ladoh leu hen Manipur hi keh thuma kiso thei talou ding ahi. Keh ni bouva kiso ding ahin, keh ni ahung kiso jou tengle akeh ni a hin so be kigo kit u henlang hile amaho gam neo ding ahitan, hijeh a chu ahithei ahile tuletua Meitei le Kuki kiboina hi kisuthip henlang abana eihon na kitong le ti hi amaho tohgon ahin, ahinla Meitei ho jong hi lungthim neitah a pang u ahin, tua hi tribal jouse pang henlang hile eihon kijou lou ding ahi ti hi ahijeh a chu ama hin lunggel neitah a pan alah jing ahin, hiche tobanga hi eiho jong mun khat a kitoukhom henlang, alen kahepoi, aneo kahepoi, muntina organization langa lamkai kahi ti ham, ahilouva ahile aphung aphunga kei mi upa kahi, kei lamkai khat kahi ti ho jouse hi, hitihin kitoukhom henlang, ilunggel ho kiserkhom henlang hile, igam ho hi imano ding dan u le, igam ilungtup ho hi, matah imolso diu ho hi ihetsoh keiu ahin, ahinla tuni chan geiya hiche tobang tohgon ihin neidoh theilou u, ahiloule Kuki Inpi in jong Parliament Tuibonga aumtai, ahiloule Kuki Inpi Parliament House aumtai ti ham, ahilouva ahile Kuki Inpi House lentah khat kisemdoh tai ti ahin, ahile hichea chu mi jouse a tribe, a tribe ma leader ho ahin, ahiloule defense langa leader ho ahin, hiche ho koukhoma houlimpi phat hitalou ham, ahilouva ahile lunggel serkhom phat hitalou ham ti hi mipin tunia hi lamkai ho henga thudoh akinei nom pen chu hiche ho chu ahin, eiho hi alam chom choma lamkai tampi ium uvin, ahinla hiche lah a asei hah pen hi ho lamkai ho hi ahi. Eiho hi Christian kahi itiuvin, Bible ikichoi uvin, ho lhacha kahi itiuvin, ahinla defense langa nam sepai ho ahiuvin, ahiloule phung le changa leader ho ahiuvin, mun jat chom choma leader ho ahiuvin, CSO lang hihen, ahiloule student langa leader ho hijongle, amaho hi hoitah a houlim ibolpi ahile, thil hi ahethem jouvin, ahethem theilou hi ahile, ho leader ho hi ahiuvin, ho lamkai ho hi ahiuvin. Hijeh a chu ahithei ahile, hichea hi eihon Zalen gam idelnauva hi, ho lamkai ho ajaona diu ima jong aum behseh poi, amaho hin taona ineipeh uva, igam inam huhhinna thei ding, kivenbit theina dinga taona ineipeh u le ahun ahitan, ahinla asei ngailou chu asei ngailou ahitan, adang cheng vang hi hoitah a kitoukhom henlang, hiche tobanga hi hoitah a khat in jong lunggel share intin, khat lunggel jong chu khat a dinga hoilou maithei ahin, ahinla ihung toukhom a, khat le khat ihung kimuto a, khat le khat ihung kihetto tengle hin, min gal a thu ahin sei a, i ngaima ten ho jong hi, i hung toukhom a, hoitah a i hung kihetkhom teng le, a solution khat hung pot thei ahi in, hijeh a chu ka nam mite ho, ka nam lamkai ho, ahithei ahile, hiche tobang a hi, i melma ho toukhom a, eiho tha chimitna dinga, na atoh jing thei uva ahile, ipi bol a, eiho jong, i kihuhdoh theina diu le, i pankhom theina diuva, i toukhom thei lou ham ti hi tunia big question khat ahi in, ka nam lamkai ho ahithei ahile, table khat na toukhom a, lunggel share khomna ding hi, hoitah a pan lau hitin, toukhom hitin, share khom leu hen, i gam, i nam, i tup ho hi, nomtah a i molso thei diu ahi ti chu ahi in, chule, i lampi sem ho, tu le tu a hi, Meitei ehsan gam hi kijot pa thei talou ahi in, hijeh a chu bypass type ma hi i sem uva, Kuki chate umna jouse kijot tona dinga hi pan i lah u ahi in, lei jong i sem uvin, hiche jong hi ehsan ho government in nasatah a i suboi uva, alolhin louna ding te a hi pan alah u ahi in. Hiche langa jong hi Kuki Inpi in pan alah in, tuni chan gei a hi natohna achelha jing in, mipin nasatah in support i bol uvin, kipa um in, mipi hon jong hoitah a lamkai ho nel lou hel a tuni chan gei a pan i lah jeh uvin, nachung uvin kipa thu i ga sei kit uvin. Ahinla, hichea, Kanggui le Songpi kijot tona lam thah i semna hoa hi, ka seinom khat chu ahile, idea neocha ka ga seinom ahi in, hichea hi kei lunggel chu adih mong ahi, ahilou le hiti teitei hen tina jong ahi deh pon. Hijongle i kiboinau hi, Meitei Kuki kiboinau hi kum khat hung val jen ahi tan, hiche kum khat ahung val jen sunga jong hi tuni chan gei a Kuki chate sunga leader kahi, ahilou vai le MLA kahi ti ho hin ipi bol a tuni chan gei a hi pan alah nailou ham, hiche vang hi lungdon um khat vang ahi. Amun chom chom a jong chu la nauvinte, hinla relief camp a gache a blanket gahop ma, kengchot gahop ma, toka gahop seh seh chu, hiche chu ahipon. Tua jong hi i lampi semna hoa hi, i kijot tonau lampi ahin kapdoh ho jong hi i vet na hile, i mitlhi long jing ahi, agenthei dan, ahahsat dan, lampi jong hi gari lheina dinga jong kilom lou ahi in, ahinla nam sepai ho panlahna jal le Kuki Inpi panlahna jal a asemphat kom kom uva, hiche tobanga JCB ho mangcha a hi akal lou, akal jou louna hoa asotdoh uva, akumlhah thei louna hoa jong akailhah uva hita chu, kijon matna na ahi in, ahinla hichea hi MLA ho hin kum khat sunga ama constituency sunga mipi chan dinga sum hung, center a kona sum tampipi hung jong um ahi in. Ahinla tua hung kiboi uva pat a hi imacha development um talou ahi in, sum vang hi ahung lut ding ka tahsan in. Akhuti ahile hiche sum ahung lut hoa kona chu lamlen ho i sem thei u hilou ham, ahilou le hiche hoa hi pan i lah thei u hilou ham ti hi akiseidoh nom in, tua hi i lamkai ho, i MLA ho jong hi i vet na hile in thah nei ngen ihi tauvin. Ajeh chu mipi chan ding sum ho hi mipi pe talouva, nanghon na kilah u hitam ti jong hi kigingmo ahitai. Ajeh chu tua hi MLA ho hi ga ve leu chun in thah sa lou hi um behseh talou ahi. I building hoi tah tah a cheng ti ngen ihi tauvin. Hijeh a chu ahithei ahile hichea jong hi ka nam sunga MLA ahi in, government a kona sum mu hon jong pan lau hitin, hichea jong hi neocha cha kithokhom hitin, eima gamkai, eima gamkai ga pan ga la soh kei leu hen. Hiche tobanga hi i nam hahsatna ding behseh umlou ahi. Mi i phalel pouve ti hi ka seidoh nom in, i lampi ho i vet na hile lungset set i um uvin, gari lheina na ho jong hi alou thei louva lhei ho hi diu ahi in, hijeh a chu i gamsung, i namsung hi dam thei hen i ti uva ahile tua hi hoitah a toukhom a pan lah khom phat ahitai. Hitia hi pan i lah khom louva, kihoukhomna khat, toukhomna khat i nei louva, amun amun a hitia hi i kidem touva, khat thilbol ikivetto jing uva ahile chun, hitia hi iboi jing diu ahi, ahinla hiche khel a hi mason u hitin, hiche khel a hi iti ikhantou be diu ham ti uva ahile, table a toukhom phat ahitai ti hi tunia kanam lamkai ho avelin kahin tem nom kit in, hetthem soh kei diu katahsan in, igamsung, inamsung hi akipuna in, thil khat ahung kibol a, ginchat lou tahtah hin boldoh teng ule kipah aumin, ahinla mun khat na, ning khat na, hahsatah a pan ihin lah ho ivet teng le, adang hon pan ihin lah lou teng ule hin lainat aum kit jin, hijeh a chu kanam mite ho pangkhom u hitin, tu chunga jong hi project jat chom chom ineina chung uva jong hi muntina pan la soh kei u hite ti jong chu kanam mite ho kahin tep nom ahin, tu chung project, Muvanlai project jong hi ahithei ahile masanga khatvei ana bol uva a fail sa ahitan, ana fail a ana kichohdoh jou lou ahin, ahinla tunia vang hi kanam mite ho pangkhom u hitin, hoitah a kithokhom u hitin, a fail louna ding te a hi tohgon nei u hite ti chu achaina a kaga sei thei hintin, hichechan chu tuni Kuki lamkai ho itih le itoukhom diu ham ti topic mangcha in sei thei nau hichechan chu hintin, tuni Kuki channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.